lotu, ʻOtua Māfimafi. Mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona, he ko e ʻamanaki ke mau fanongo ki he meʻa mahuʻinga taha hoʻo folofola mai kiate kimautolu. Mau lotu, tuku atu kiate koe hoʻo folofola. He koeʻuhi kuo toʻo fakamānava ia ʻe ho Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e sevāniti, ko e efu, ko e louʻakau fakangatangata, ko e meʻa noa, ko e fakafetaʻi, ko e fakaafeʻi ko e Laumālie. ʻE sea ai ki heʻemau kātoanga, hangē ko ia naʻe kamata ʻaki ʻa koe. Lea mai muʻa ʻEiki hoʻo folofola kiate kimautolu. Koeʻuhi ke fakatonutonu ʻemau moʻui. Ko e teuteu koeʻuhi ko e puleʻanga mau hanga atu ki ai. Haleluia. Fakafetaʻi atu ʻOtua, kau mai he sevāniti he houa ko eni. ʻEiki, ki ho kakai, kinautolu ʻoku fanongo. Mau fanongo ki hoʻo folofola. Hoko ia ko ha meʻa ʻEiki ke fakatonutonu kimautolu. Tāpuekina meʻa kotoa pē, pea mau vete ko koe pē homau ʻOtua. Mau fakamoʻui ʻe ʻAfiona. Lelei pea ke ngeia pē hoʻo ʻAfio ʻi he ngāue ʻoku mau fai. Mau kole ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Tuku e fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi. ʻAfio hotau lotolotonga he houa ko eni. Fakatapu ki he Fefine Konisela Fakalāngilangi, ʻEne ʻAfio Sela Tukia. Tapu kia Leafa, kia Tapu Plot, fānau ʻa e makapuna houʻeiki, meʻa heni. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau, kaungā ngāue, ʻoku ʻikai ke ni heni. Fakaʻapaʻapa ki he tangataʻeiki setuata, fakamālō ʻi he tokoni ngāue ʻi he ʻaho ko eni. Tapu ki he kau tangataʻeiki faifekau mo ia ʻi he ʻaho ni. Pea fakatapu ki he Palesiteni ʻo e Ako Tutuku ʻi he Pei ʻEulia, Maʻata Misinale, pea mo e Poate. Pea ki he kau tangataʻeiki mo e kau fineʻeiki, kau ako tutuku kotoa pē ʻo e THS, ʻa e ngaahi kaungāmeʻa kotoa pē ʻoku lava mai he ʻaho ni. Kae ʻatā muʻa kiate au ke u toʻo e fatongia mahuʻinga ʻo mamafa ko eni, ko e vahevahe ʻetau folofola. ʻE ʻi ai ha lea ʻe mahehei he ʻaho ni, ʻoku ou kole fakamolemole, tuku pē ke u hūfanga ʻi he folofola ʻa e ʻEiki he ʻaho ko eni. ʻOku ou fiefia ʻeku vakai atu he ʻaho ni ko e niʻihi ʻoku ou laveʻi atu. Mou meʻa mai he ʻaho ni. Ko e taha e meʻa ʻoku ou fiefia ai he ʻaho ko eni, ko ʻeku fakatokangaʻi ko e ʻapiako THS, ʻoku ʻikai ko e ʻapiako naʻa nau mūsika. ʻApiako pē ia naʻa nau ō mai pē ʻo hiva himi pē he taimi lēsoni mūsika. Toki ʻi ai e ifi ia ki mui. Ka ʻoku ou fakatokangaʻi atu ki he kiʻi tangata ko ē naʻe tā hiva. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe naʻe anga fēfē ʻene tā hiva he ngaahi mūsika. Ko e vakai ko e talēniti pē ia ʻoku ʻange ʻe he ʻOtua ke hiva. Ka ʻoku ou fiefia ai, ʻoku ʻi ai e fakalakalaka ʻi he tafaʻaki ʻo e mūsika. ʻOku ou fiefia ai. ʻE tuku muʻa kiate au ke vahevahe ha folofola maʻa kitautolu he ʻaho ko eni, pea mei he folofola ʻa Sīsū Kalaisi ʻia Mātiu vahe 24. Veesi hono 3, ʻi he Moʻunga ʻŌlive, naʻe haʻu mai ʻa Sīsū pea naʻe haʻu ʻene kau ākonga ʻo nau ʻeke ange. Koeʻuhi ko e lea naʻe fai ʻe Sīsū ʻo felāveʻi pea mo e anga ko ē ʻo e meʻa ʻe hoko ki ʻIsileli. Pea naʻa nau ō mai ko ʻenau fie ʻilo pe ko fē taimi ko ē ʻe fakafoki ai ko ē ʻa e pule ki ʻIsileli. Haʻu nautolu mo e fehuʻi fakakakano, tali fakalaumālie ʻa Sīsū. Pea ʻe Sīsū e moʻoni ko eni ʻo felāveʻi mo ʻene, pea mo e taimi ʻe ʻi ai e meʻa hoko ko e pule fakatuʻi. Pea nau ō mai ko ʻenau fie ʻilo, pea nau ʻeke ange, Sīsū, ʻEiki, ko e hā e, ko fē taimi? Ko e hā e taimi? hoko ai, ko fē taimi ko ē ʻe hoko ai. Pea ʻoku ou toʻo ai ʻo fakakaukau ki he kaveinga ʻo e malanga ʻaho ni, ʻo pehē ko e hā ʻa e taimi. He ko e taimi kāinga ka ko e tutuku ʻoku mahuʻinga ki he ʻOtua. Ko ia Paula ʻi he ʻEfesō naʻa ne talaange, mou ngāue ʻaonga ʻaki e taimi. Tautautefito mou ʻilo ʻoku tau nofo he kuonga fakaʻosi. Pea ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku ngāue he polokalama. Ko e ʻOtua ʻoku taimi. Faʻa maʻu hala ʻa e kau Penitekosi ʻo pehē, ʻoku ʻi ai e faʻu polokalama, tau fakafalala mei he Laumālie. Ka tau fakatokangaʻi ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku ngāue, ʻoku ʻi ai ʻene taimi ʻaʻana. ʻĒmeni. ʻOku polokalama e ʻOtua. Koeʻuhi ʻoku hoko ʻene laʻā he taimi, ko e taʻu ʻoku fakavahevahe ki he ngaahi faʻahitaʻu. Ko e pehē ʻe Paula ko ē, Kalētia, ngaahi siasi Kalētia. ʻI he vahe hono 4, veesi hono 4, pehē ʻe Paula, ʻi he kakato ko ē ʻa e taimi, naʻe fekauʻi mai ʻe he ʻOtua hono ʻAlo ʻo fou mai he taupoʻou. Ke mau moʻoni mahino ko eni, ko e ʻOtua ʻoku mahuʻinga, ko e ʻOtua ʻoku ʻi ai ʻene polokalama. Mei he fakatupu ʻo māmani ʻo aʻu mai ki he hāʻele mai ʻa Sīsū, pea ko e hāʻele mai ʻa Sīsū, ko e pivotal point ia ʻo e hisitōlia, he ʻoku lau mei ai ki mui ʻa e taʻu, pea lau mei ai ki he ʻaho ni ʻa e taʻu. Ka ʻoku ʻikai ke ʻosi ai, he ʻoku ʻi ai mo e polokalama ʻa e ʻOtua ʻoku ʻamanaki ke tau hoko atu ki ai. Tohi ʻa ʻUluaki Fakamatala Meʻa Hokohoko, ʻUluaki Kalonikali, ʻi he taha. Vahe 12, veesi 32, ʻoku hā ai e lea ko eni. Ko e fānau ʻa ʻĪsaka, naʻa nau ʻilo ʻa e taimi pea naʻa nau ʻilo ai ʻa e meʻa totonu ke nau fai. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuekina ʻaki kitautolu, tautautefito kau tā hāsā e ʻatamai lelei. Pea ʻoku ʻikai ke tau kei fai tautolu ke lelei taha, ʻoku tau nofo pē ʻo ʻai ke tau fakakaukau. Ka ʻoku ʻomai e moʻoni ko eni hangē ko e kakai ko eni, ʻo e haʻa ko eni ʻo ʻIsileli, naʻa nau ʻilo e taimi, pea naʻa nau fai e meʻa totonu. Fakafetaʻi. Ko e meʻa ʻoku ʻomai he ʻaho ko eni ko e hā e taimi, koeʻuhi he toe foki mai ʻa Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni, moʻoni. ʻI ai e ngaahi meʻa heni ʻoku fiemaʻu ke tau ʻeke ange taimi ʻe taha kia Sīsū, ko e taimi ko ia. ʻOku ʻikai ke ʻilo ki ai, naʻa mo e kau ʻāngelo, naʻa mo e Foha ʻo e Tangata, ʻoku ʻikai ke ʻilo ki ai, ko e Tamai pē. Ka te u tala atu e moʻoni ko eni ʻe taha. Pea hanga ʻe Sīsū ʻo fakalau mai ʻa e ngaahi fakaʻilonga. ʻO ne talaange ka hoko e ngaahi meʻa ko eni, mou ʻilo leva, ʻoku vave mai e taimi. Fakafetaʻi ʻEiki. Lahi e ngaahi fakaʻilonga he Tohi Tapu, ngaahi kikite he Tohi Tapu, ngaahi meʻa ko ia, ka te u nofo pē he folofola ko e ʻaho ko eni, koeʻuhi ko e taimi. He ko e ngaahi meʻa naʻe talaange ʻe Sīsū, ka mou fanongo, mou mamata ki he ngaahi meʻa ko eni, mou ʻilo leva, ʻoku vave. Ko e ʻuhinga ko e ngaahi meʻa ko eni ko e ngaahi fakaʻilonga. Ko e ngaahi fakaʻilonga fakapuleʻanga mo fakaekakai. ʻAi Sīsū, te mou fanongo ki he ngaahi ongoongo ʻo e tau, veesi hono 7, veesi hono 6 mo e 7. Ngaahi ongoongo ʻo e tau pea mo e ngaahi tau ʻe fai. Ko e fanongo, te mou fanongo he ngaahi ongoongo. Ko e taimi ko eni naʻe lea ai ʻa Sīsū, ko e fetuʻutaki naʻe tuai ʻaupito. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha letiō. Naʻe fuʻu tuai ʻaupito. Ka ko e lea ko eni ʻa Sīsū naʻe pehē, ko e ngaahi, te mou fanongo ki he ongoongo ʻo e tau. Ko e ngaahi ʻaho ni ia ʻoku tau fanongo tautolu ia, ko e everyday life. Ka ko e taimi ko ē naʻe lea ʻa Sīsū ia, naʻe ʻikai ke vave pehē e fetuʻutaki ia. Ko e ngaahi ʻaho ni ia, ʻoku lomiʻi pē, ko e ngaahi ʻaho ni ia, ko e lomilomi pē ʻo e telefoni pea ʻilo mei Tonga. Kuo vave e fetuʻutaki. Ka ko e taimi naʻe pehē ʻe Sīsū, te mou fanongo ki he ongoongo ʻo e tau pea mo e ngaahi tau. Ko e fakaʻilonga ia ʻo e ngaahi ʻaho fakaʻosi, talaange ʻe Sīsū. ʻOku ou ʻalu pē ko e foʻi meʻa ʻoku sai he ngaahi ʻaho ni, tau ō pē ki he meʻa ʻoku ui ko e Google. ʻOku ʻikai ke tau toe ō, ʻoku ke tohi tau lomi pē Google pea ʻomai e meʻa kātoa ʻoku tau saiʻia. Tau nofo he information age, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa, ʻoku ʻikai ke ʻaonga ngaahi fuʻu library ko eni ʻoku tuʻu ngaahi fuʻu tohi, Ko ʻetau telefoni pē ʻetau kiu, ko e information pē ʻetau laʻi nima. ʻEtau longiloa pē pea haʻu e meʻa ko ia. Kuo u hifo, sio hifo, lolotonga hoko e ngaahi tau kehekehe ʻe 61 ʻi māmani. Ko e tau ʻe 61 ʻoku lolotonga hoko ʻi māmani. Te u lau fakafoʻou, ko e tau, ko e conflict ʻoku lau kapau ʻe ʻova e toko 1000 ʻa e kau tau ʻe taha. Nau fehangahangai. ʻE fuofua ai, ko e tau ʻe 61 ʻoku hoko ʻi māmani ʻi he ngaahi ʻaho ni. Haʻu ki ʻAmelika ni, ʻoku tau lolotonga ʻi he tau. Ko e kiʻi motuʻa foha siʻisiʻi taha, ʻoku ʻi he maliu. Pea ma talanoa ʻaneafi, pea u ʻeke atu ke ne talanoa mai ko e ʻai ke nau ō, fai ʻenau ako. Ka ko e tau ke nau ʻalu vaka. Tau pea, mou deploy fakakū. Hele holo pē ka fai kau feinga pē, ke mou ʻalu fakakū. Talamai ʻe hoku foha, ʻoku tapu ke mau ʻave ʻa e meʻa ko ia, koeʻuhi ko e maluʻi. Meʻa pē ʻoku tapu ka ko e vave. Haʻu ia ʻa e moʻoni ko eni, ʻa e lea ko eni ʻa Sīsū. Te mou fanongo he ongoongo ʻo e tau, pea mo e tau, pea mo e ngaahi tau. Meʻa naʻe fokotuʻu ai e United Nations, koeʻuhi ke ʻi ai ha melino ʻi māmani. Ka ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha melino ia. He ko hono ʻuhinga he ʻikai pē ʻi ai ha melino ia, kae ʻoua leva kuo haʻu e pilinisi ko e melino. Hallelujah. Kae ʻoua leva kuo haʻu e tokotaha ʻoku ʻaʻana e melino, kae toki melino ʻa māmani. Amen. Moʻoni. Ka ko e meʻa ʻoku tau fiefia ai, talamai ʻe Sīsū, mou mamata he ngaahi meʻa ko eni mo ʻilo vave. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻe tuʻu e kakai ki he kakai. Ko e kakai ko eni, ko e kakai ko eni. Ko e lea ko eni, ngaahi fakapālangi ko e nation, ʻoku haʻu mei he foʻi lea faka-Kalisi, ko e ethnos. ʻOku haʻu mei he foʻi lea fakapālangi ko e ethnicity, ko e ethnic. ʻOku haʻu fakakaukau mahino ʻuhinga eni ki he ethnic cleansing. ʻA e feinga kakai ke fakaʻauha e kakai. ʻA ia ʻoku tau mamata ai naʻe tau tupu hake ʻo fanongo he hisitōlia ʻa Hitler naʻe feinga ke fakaʻauha e kau Siu. Pea aʻu mai ki hotau kuonga ni, aʻu mai ki Bosnia, ngaahi meʻa ko ē naʻe hoko ai, ʻikai ngata ai ko Rwanda. ʻA e feinga matakali pea mo e kakai ke fakaʻauha e kakai. Ko e ngaahi meʻa naʻe tala ʻe Sīsū, ka hoko e ngaahi meʻa ko eni, ʻoku vave. Ka ko ia pē ʻoku talamai, ʻe hoko mo e ngaahi honge, pea mo e ngaahi mahaki fakaʻauha, mo e ngaahi mofuike, ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe. Hanga fakatonga e veesi hono 8 ʻo e vahe hono 24, ʻoku lave ai, ʻoku pehē ʻe he liliu fakatonga, ko e kamata eni ʻa e mamahi, ʻa e mamahi. ʻI hono liliu totonu ʻoku pehē ko hono ʻuhinga, ka ko e kamata eni ʻa e hoko mai ʻo hangē ko e langā fāʻele ʻi he fakatapu. Pea ʻoku ʻuhinga ʻa Sīsū, ʻe ʻalu pē taimi, ʻe māmālie kae kamata pē ʻene hiki tō, pea ko e ʻalu pē ko ē ʻene hiki tō, ʻe toe lahi ange. Mo toe lalahi ange. Talamai ʻe ʻi ai e ngaahi mofuike. ʻOku kiʻi vakai ki he mofuike ʻoku ʻasi ai. 1950, kimuʻa 1950 naʻe mofuike pē tolu he taʻu, he tiketi kotoa pē, taʻu ʻe 10. 1950, kuo mofuike ia ʻe 13. 1960, mofuike 36. 1970 tupu, mofuike ia ʻe 56. 80 tupu, 86. 1990, tohi ko eni, naʻa ku maʻu eni foʻi, 1990 ki he 1996. Mofuike 156. Pea mei ai naʻe toe lahi ange. Ka ko e meʻa ʻoku fakatokangaʻi, ʻoku ʻalu pē taimi mo e vāvāofi ange. Hangē ko e langā fāʻele fefine. ʻAlu pē taimi, ko e teuteu ke hoko mai pē, ʻoku vāvāofi ange, toe mamahi ange. ʻOku pehē ʻa e ngaahi meʻa ko eni. ʻOku ʻalu pē taimi, mo ʻene vāvāofi, mo toe lalahi ange ʻa e ngaahi mofuike. Ko e ngaahi meʻa ʻoku fai. Mou manatuʻi ngaahi meʻa ko eni, ngaahi afā ko eni ʻoku tau fanongo ai. Hoko e afā, ngaahi afā kimuʻa. Fai mai ʻa Andrew. Taimi pē ʻoku hoko mai ʻa Irene. Afā ko Irene haʻu ia kātoa tānaki ngaahi fakamole kotoa pē ko ē meia Andrew ʻo fai mai. Kava kotoa ʻo laka ʻa Irene. Hoko mai ʻa Sandy ia. Tānaki ʻa Irene ko Andrew mo e ngaahi matangi ko ia. Laka mamaʻo ange fakamole naʻe hoko ʻia Sandy. Ko e ʻuhinga, ʻalu pē taimi, ʻo ne ofiofi ange pea mo ʻene vave ange. Ka ko e hā e taimi? fehuʻi ia. Ko e hā e taimi, ʻe Sīsū, kuo mou mamata ki he ngaahi meʻa ko eni, hangē ko e langa mo ʻilo, ʻoku ou tuʻu ʻi he matapā. ʻĒmeni. Pea ʻoku ʻi ai pē ngaahi tafaʻaki fakalaumālie. Mai Sīsū konga fakaʻosi, haʻu kau Kalaisi loi, kau palōfita loi. Nofo ʻi Texas, naʻe fokotuʻu ai he taʻu ʻe 2007. ʻOku manatuʻi ʻa e palopalema ko ē naʻe hoko ai e tangata ko ē naʻe tala ko e Kalaisi ʻa David Koresh. Hoko ʻi he feituʻu ko Waco ʻi Texas. Ka naʻa mau faingamālie mau ō ki ai ʻo fai meʻa he feituʻu ko ia, pea faʻa pē ke u sio he meʻa ko ē naʻe hoko. Feituʻu ko ē naʻe hoko ai. ʻAtu sio he meʻa ko ia, ko haʻu fakakaukau pē naʻe anga fēfē ʻa e tui ʻa e kakai ki he tangata pē ke tala ko ia ko e Kalaisi. Ke nau muimui ki he meʻa kotoa pē naʻa ne talaange. Kae kehe ʻoku tala mai ʻe he moʻoni ko eni, ʻe fakakakato e folofola ʻa e ʻOtua. ʻI ai e ngaahi, ʻi ai e fakaʻosi ʻa e kau Kalaisi loi. Haʻu e kau palōfita loi. Pea tō lahi, ʻe tō e kakai. ʻIkai ngata pē ʻoku tala mai, ʻe ʻi ai e ngaahi māvahevahe ʻe 10. ʻI ai e ngaahi māvahevahe. Haʻu fakakaukau ngaahi māvahevahe ko eni. ʻOku aʻu pē ko sio ki ai, ʻoku hinga ia ki he ngaahi siasi. Hoko pē ia tautolu. ʻI ai e niʻihi te nau ʻita offend. Ke hoko e tuʻunga he ngaahi siasi. Tokoni mai pē kia tautolu, he hoko pē tautolu ka ke tau ʻilo. Fai e māvahevahe, ka hoko leva e moʻoni ko eni, pē ke te fai feleaʻaki ia. Haʻu pē ki he fāmili, motu e fāmili mo e fāmili, friend mo e friend, kāinga mo e kāinga, koeʻuhi ko e mavaeua ʻoku hoko. Mai Sīsū ʻe hoko e ngaahi meʻa ko eni. ʻI he kuonga fakaʻosi. Hangē ko e lea ʻa e ʻEpikopō, ka ko e Kātinale ʻo Tonga he ʻaho ni. Fakamatala, heʻene kui, ka ko e taʻokete ʻene kui. Ko e ongo tangata tautehina. ʻA ia ʻikai lava ʻilonga, hanga he lotu ʻo vahevaheʻi. ʻA e fakatoitoi ke kuli ke una ʻilo, una kāinga, koeʻuhi pē ko e lotu. ʻOku ʻikai te ne hoko e ngaahi siasi, hoko e siasi Penitekosi. ʻA e hoko ko ē, hoko pē siasi Penitekosi, hoko mai ʻa e ngaahi māvahevahe ko ē ʻoku lave ki ai ʻa Sīsū. Ka ko ia ʻoku tala mai ʻe Sīsū, ʻe lahi ʻa e fakatangaʻi kimoutolu. Fofo ke toko 200 kau Kalisitiane ʻoku mate ʻi māmani, he taʻu kotoa pē, hono tāmateʻi mo hono fakatangaʻi. Ka ʻoku tala mai ʻe he folofola heni, ʻe tupulaki e angahala. Pea momoko e ʻofa ʻa e kakai tokolahi. ʻE tupulaki e angahala. Ko e moʻoni ia kāinga. Tau fakatumutumu he ngaahi ʻaho ni. Ka tau fita kimoutolu ki motuʻa ange. Ngaahi meʻa naʻa tau tupu hake ai ke tau ʻamanaki hoko he ngaahi ʻaho ni. Ngaahi meʻa tau faʻa pehē. Ka ha meʻa kuo pehē ai. Koeʻuhi, ʻalu pē kuonga ia, kuonga ia tupulaki e angahala mai, ʻe tupulaki e angahala. Pea momoko e ʻofa ʻa e kakai ki he ʻOtua. Kau koeʻuhi. Hangē ko e lau ki he fānau ʻa ʻAisaka, ʻofa pē ke tau ʻilo ʻa e taimi. Pea tau fai e meʻa totonu ke fai. Ko e ngaahi meʻa ʻe hoko e ngaahi ʻū meʻa ko ia. ʻIkai ngata tau sio he TV, pea kuo hoko e ngaahi ʻū meʻa ko eni, ʻa e ngaahi meʻa ʻikai ke tau loto ke hoko. Fakatapu hangē ko e ngaahi mali ʻa tangata mo tangata, fefine mo fefine. Tau aʻu ki he tuʻunga, kamata ke tau ilifia he malangaʻi, naʻa faifai ka fakaʻilo kitautolu e ngaahi ʻū meʻa ko ia. Koeʻuhi ʻoku tala mai ʻe tupulaki e angahala ia. Tokoni mai ʻa tautolu, ke tala mai ka ko ia kātaki ʻo aʻu ki he ʻuhinga, ko ia ʻe moʻui. ʻIkai ke ngata ai mo e fakaʻilonga, ka neongo tafe ʻa e ʻau ko eni ʻo e angahala mo e fakaʻotuamate, ka ʻoku tala mai, ka ʻe malangaʻi e folofola ʻa e ʻOtua ki he tapa kotoa pē ʻo māmani, ki he fonua kotoa pē ʻo māmani. Ko e tau ʻi he tuʻunga ko eni pea ʻoku ʻi ai kimoutolu. Tau ʻilo e haʻu eni ʻa Mele ko eni pea mo e internet radio mo e ngaahi ʻū meʻa ko ia. Ko e mau fineʻeiki ʻamautolu mau siasi, malanga ia ʻi he polokalama internet, pea ʻoku ʻalu ʻi māmani kotoa pē. He ʻoku talamai ʻe he folofola, ko e fakamoʻoni fakaʻosi ia kuo hī, ke hoko ko e fakamoʻoni ki māmani kotoa pē. ʻĒmeni. Ka ko e hā koā e taimi? Taimi, kuo foki mai ʻa Sīsū Kalaisi. Ka ko ia pē ʻoku talamai, veesi hono 15. Taimi te mou mamata ai kuo tuʻu e meʻa kovi ʻi he fakatapu, ʻa ia naʻe lau ki ai e palōfita ko Taniela. ʻI he potu toputapu. Fakaʻilonga ʻe taha. Kuo lahi ʻi he ʻaho ni. Ko e meʻa pango ia he lotu faka-Kalisitiane. Ko e meʻa ʻoku fehiʻa ai e ʻOtua. Ko e fakatapu hangē ko e ngaahi kau tangata ʻoku nau fai e ngaahi meʻa fakasōtoma, ngaahi meʻa ko ia ʻoku fakaʻatā e ngaahi siasi he ngaahi ʻaho ni. Ke nau hoko nautolu ko e kau faifekau. Fakamolemole pē ka te u lea atu koeʻuhi he ko e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku tau ʻofa ki he kakai ko ia, ka ʻoku fehiʻa e ʻOtua ki he meʻa ʻoku nau fai. Ka ʻoku tau fakaʻatā ʻo talamai, ka ʻasi, ko e ʻasi e meʻa ko ia, ka ʻoku nau ʻi he tuʻunga ko ia, potu toputapu. Ko e fakaʻilonga ia. Tau ʻi he kuonga fakaʻosi. Taha e fakaʻilonga, ʻa e veesi hono 32. Lave ki ai e folofola ai. Pehē ai, ko e tala fakatātā, hangē ko e fiki. Ko e taimi ʻoku mou mamata ai ki he fiki kuo litolito, mou ʻilo leva kuo teuteu ke haʻu hono lau, pea kuo ofi e māfana. Pea veesi hono 33 pehē ai, hangē pē ko e meʻa ko ia, ka mou mamata ki he ngaahi meʻa ni, mou ʻilo leva kuo tuʻu he matapā. Pea ʻoku tuhu, lau pē ʻa Sīsū ʻoku tuhu ia ki ʻIsileli. Naʻe lea folofola ʻa Sīsū, kei tuʻu pē ʻa ʻIsileli. AD 70, hanga ʻe he ʻEmipaea Loma ʻo haveki ʻa ʻIsileli, ʻo ʻikai toe ʻi ai ha ʻIsileli ʻi māmani. Pea pulia mei ai ʻa ʻIsileli mei he mape ʻo māmani he taʻu ʻe 2000 tupu. Mei 141948, fokotuʻu puleʻanga ʻa ʻIsileli, pea ko e fonua pē ʻi māmani ne pulia fuoloa he laulau senituli. Pea fokotuʻu ʻi Mē 141948, ko e puleʻanga. ʻĒmeni. Pea naʻe ʻoange ʻe Sīsū e moʻoni ko eni, ka mou ka mamata ki he meʻa ni mou ʻilo, kuo tuʻu he matapā. Fakafetaʻi. Veesi 34 pehē ʻe Sīsū, ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ko e toʻu tangata ko ia, heʻikai te nau mole kae ʻoua leva kuo kakato e ngaahi meʻa ko ia. ʻI ai ʻiate kimoutolu naʻe fanauʻi he 1448, kuonga ko ia. ʻOku talamai ʻe he folofola heni, heʻikai te mou mate kae ʻoua leva kuo fakakakato e meʻa ko ia. Ko hono ʻuhinga, ʻoku vave ke foki mai ʻa Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Ko e tutu. Fakafetaʻi. Ko ʻIsileli, ko e uasi ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Lau e niusi pea ke sio he ngaahi meʻa ʻoku hoko. Pehē ʻe Netanyahu ko e palēmia ʻo ʻIsileli, ko Selusalema ʻa e kolomuʻa ʻo ʻIsileli. Lolotonga Tel Aviv. Tā ko Selusalema lolotonga tuʻu ai e tōmu ko ē ʻa e kau Mosilemi. Lolotonga tuʻu ai e, ka ʻosi pehē ʻe Netanyahu ia, ko Selusalema ʻa e kolomuʻa. ʻOku ʻi ai e tau lahi, ʻoku lave ki ai e folofola, ko e tau lahi hono tolu, ko e Tele ʻo Mekito, feituʻu ʻIsileli. Fakaangaanga ki he meʻa ko eni. Pea tautolu, talamai ʻe Sīsū, mou mamata pē kuo hoko e meʻa ko eni. Kuo hoko e 1448. Ka hoko ʻa ʻIsileli ko e puleʻanga. Tuhu ki he moʻoni ko eni. Foki ke vave, ʻa ia ʻoku foki mai ʻa Sīsū. ʻĒmeni. Ko e fakaʻosi pē ʻe Sīsū. ʻA ia ko e toe ʻi heni, toe hoko eni meʻa toe liunga mai meʻa hisitōlia. Pehē ʻe Sīsū, hangē ko e ngaahi ʻaho ko ē ʻo Noa, ʻe pehē pē ngaahi ʻaho ʻo e tangata. ʻĒmeni. Pehē leva ʻe Sīsū, naʻa nau kai mui, naʻa nau mali, naʻa nau foaki mali. Hangē ko e ʻaho ʻo Noa. Pea ʻikai ke nau ʻiloʻi e taimi naʻe hoko mai e lōmaki. ʻIo. ʻOku ʻi ai e lea folofola ʻa Sīsū, pehē ʻe Sīsū, ʻi he taimi pē ko ē te nau pehē ai ʻikai te u haʻu, te u haʻu. Pea ko e fakatokanga ko eni telia naʻa tau hoko mohe fakalaumālie, pea tau, ʻikai ke kovi ʻa e kai ia. ʻIkai ke kovi ia pea mo e mali, ʻikai ke kovi ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku kovi koeʻuhi, ko e fai e ngaahi meʻa ko ia, ʻikai ke fai mo e ʻOtua. Ko e fai e ngaahi meʻa ko eni ʻikai ke ʻi ai ha konga ia ʻa e ʻOtua. Ke tokoni mai e ʻOtua koeʻuhi ke tau ʻilo, ko e ngaahi meʻa ʻoku hoko he ngaahi ʻaho ni, ko e fakakakato pē ia ʻo e meʻa naʻe folofola ki ai ʻa Sīsū. ʻOku ou fakamālō ki he ʻOtua, he ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha tohi hangē ko e tohi ko ē. Fakafetaʻi. Ke ne kikiteʻi he laungeau taʻu pea fakakakato. Ko e meʻa ʻoku makehe ai e Tohi Tapu pea meʻa tohi fakalotu ʻi māmani, ko e pau tohi ko e prophecy. Hangē lau ko ē ʻa Paula, kakato ko e taimi. Kikiteʻi ʻe ʻAisea, ʻAisea, taʻu ʻe 700 tupu, pea fakakakato ia. Hā e folofola ʻa Sīsū, ka kuo hoko ia ʻo talamai ʻaho ni. Hangē ko e ngaahi ʻaho ʻo Noa. Mou te ke ʻilo ngaahi ʻaho ʻo Noa, ʻalu ki he tohi ʻa Sēnesi vahe 6. ʻOku ʻi ai ʻa e anga moʻui ʻa e kakai ko eni pea talaange ʻe he ʻOtua, ʻa e lēkooti he folofola, ʻa e pehē ko ē, ʻa e pehē ʻa e ʻOtua he folofola. ʻOku mamahi hoku loto. He te u fakaʻauha e kakai naʻa ku hanga ʻo fakatupu. He koeʻuhi ko e lau folofola, naʻe ko e fakakaukau kotoa pē ʻa e tangata ʻoku fakakaukau ke fai ʻa e meʻa ko e wickedness. Ke fakakaukau e meʻa taʻe fakaʻotua. Pea malanga ʻa Noa he taʻu ʻe 100 ʻa Noa, ʻikai ke ʻi ai ha laumālie ului. Pea hoko mai e lōmaki ʻa e ʻOtua. Ko e ʻOtua ʻoku ʻi ai ʻene taimi, ʻi ai ʻene polokalama, pea mo ʻene tohi. Ko e hā e taimi ka kuo ʻosi? Ko e taimi kuo vave ke foki mai ʻa Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. ʻOku tau tuʻu he taimi kuo vave ke foki mai ʻa Sīsū Kalaisi. ʻIo. Pea ko e ʻalu ki he puleʻanga ko ē, hangē ko e himi tau hiva, ʻa e puleʻanga ʻoku teuteu ʻe he ʻOtua. Ko e palōmesi ʻa Sīsū naʻa ne fai, te u ʻalu ʻo teuteu ha potu maʻa kimoutolu. Hili ko ia te u toe haʻu maʻa kimoutolu. ʻĒmeni. ʻE toe foki mai ʻa Sīsū. Ko e ʻalu ki ai, ko e siasi pē ʻoku ʻalu ki ai. Ko e siasi ʻoku ʻikai ko e siasi Uēsiliana, ko e siasi Metotisi, ko e siasi Penitekosi, pe ko e siasi Maamafoʻou, pe ko e siasi Māmonga. Ko e siasi ʻoku ʻi he folofola ko e kakai kuo nau tafoki mei māmani mei he angahala, ʻo tafoki ki he ʻOtua, tauhi ki he ʻOtua. Ko e siasi ia. ʻIo, ʻēmeni. ʻOku ʻi heni e siasi, e siasi ko eni. ʻOku ʻi ai e siasi, e siasi ko e Fakataimani. ʻOku ʻi ai e siasi, e siasi Katolika, ko e kakai ʻoku nau tafoki mei māmani ʻo tali ʻa Sīsū Kalaisi ki loto ki he moʻui. ʻOku tutuku, talamai e folofola ko e puleʻanga ko ia ʻoku pau ke te ʻilo ʻe māmani. Mai Sione, ʻoku ou tohi kiate kimoutolu, Sione, ʻuluaki Sione vahe 5, veesi 10 ki he 13, ʻoku ou tohi ke mou ʻilo ʻoku ʻamoutolu e moʻui taʻengata. ʻĒmeni. Ka ko e moʻui ʻoku maʻu pē mei hono ʻAlo. Fakafetaʻi. Ko ia ʻoku ne maʻu e ʻAlo, ʻoku ne maʻu e moʻui. ʻĒmeni. Ko ia ʻoku ne maʻu e ʻAlo, ʻoku ne maʻu e moʻui. Ka fakamamafa Sione, ʻoku ou tohi ke mou ʻilo ʻoku ʻamoutolu e moʻui taʻengata. Fakafetaʻi. ʻOku taau ke tau ʻilo. Ko e lotu ko e fakaʻape ka tau ʻosi tutu. Ke te kau ke van pe ʻikai. ʻOku pau ke ke ʻilo. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe haohaoa. Tau moʻui kotoa pē kelesi ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Pea naʻe pekia ʻa Sīsū Kalaisi he kolosi, koeʻuhi ke fakamaau ia ʻeta angahala. ʻOku ta hoko ʻo tali ʻa Sīsū Kalaisi ki loto ki heʻeta moʻui, ʻoku ta tali e fakamaau ko ia. He ʻoku ʻikai ke ʻalu koe ki heli koeʻuhi he ʻoku ʻafio mai e ʻOtua kiate koe, ʻoku ʻikai ko koe ʻoku fotu hake, ʻoku ʻafio mai e ʻOtua ki he māʻoniʻoni ʻa Sīsū Kalaisi, ʻoku nofo ʻiate koe. Haleluia. Haleluia. ʻIkai ke ʻalu ki ai ko e faifekau. ʻAlu ki ai. Fou pē ʻa Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko au pē ko e hala, mo e moʻoni, mo e moʻui, talamai ʻe Sīsū. ʻĒmeni. Hā e taimi ka kuo ʻosi tuku, ʻaina, vave, foki mai ʻa Sīsū Kalaisi. ʻAho eni ke fai ai ʻetau fakavakai. Fakavakai ki he ngaahi meʻa ko eni naʻe lave ki ai ʻa Sīsū. Mahino leva, foki mai ʻa Sīsū. Fai pē hoʻo ngāue. ʻOua ʻe tuku e ngāue, fai pē hoʻo ngāue. Kae ʻoua naʻa ngalo ʻiate koe, ʻoku ʻi ai e polokalama ʻoku hoko mai ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Haleluia. Hangē ko e fekau mai hono ʻAlo ʻi he kakato, ʻi ai e ʻaho talamai ʻe Sīsū. ʻOku ʻi ai e ʻaho, ʻoku lave ki ai ʻa Paula, tohi ʻuluaki Kolinitō. ʻE taimi pā ai e talupita ʻa e ʻOtua. Hāʻele mai ʻEiki. ʻE vave ia. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻĒmeni. Ngāue ʻoku ʻi ai. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻIkai mole taʻeʻaonga koeʻuhi he toe foki mai ʻa Sīsū. Haleluia. Taimi. Fakafetaʻi Sīsū. ʻOku vave ʻaupito. ʻOua naʻa ke nofo ʻo teuteu hoʻo moʻui ʻi he taʻu eni ʻe 70 pe 80 te ke moʻui ai, ko e taimi nounou ʻaupito. Fakatatau ki ʻitāniti. Lahi ange taimi ʻi heʻetau nofo pē ʻo teu, tau ʻosi leva ngaahi kiʻi foʻi momeniti pē ʻo lau ki ai e folofola ko e mao, mao ē. Hake tau teu ki ʻitāniti, taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻOku ke tau hoko ko e kau Kuisi tutu, ko e kau pā, ko e kakai ʻoku tau teuteu atu ki ʻitāniti. Fakafetaʻi. Fai pē hoʻo ngāue, ka ke ʻilo ko e uasi ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Fai pē hoʻo ngāue pea mo hoʻo lotu ka ke ʻilo te foki mai ʻa Sīsū. ʻĒmeni. Ka ko e pau ia. Te ke ʻikai pē ʻikai ia, te ke tui pē ʻikai. Tala mai he folofola, ʻe toe foki mai ʻa Sīsū Kalaisi. Fakatapu, tapu ki he ʻOtua, he folofola. ʻĒmeni. Fakafetaʻi.